Ne haber lan çakma Leon? Tanışıyor muyuz? Benim senin gibi adamlarla işim olmaz. Ama adam olursan sana bir kıyak yaparım. Nasıl bir kıyak? Oğlum sen şimdi yakalandın. Kara haber tez duyulur. Bir sürü fanım vardır şimdi seni öldürmek için bekleyen. Seni onlardan korurum. Bu zaten senin görevin değil mi? Doğru. Benim görevim. Ama senin kim olduğunu bilmiyorum ki. Senin kimliğin yok. Kimliği olmayan birini nasıl koruyacağım? Sen ilk önce kim olduğunu söyle. Gerisini biz hallederiz. Türk askerine güveneceğime bileklerimi keserim daha iyi. Niye lan? Her işinize çomak sokuyoruz diye mi? Biraz fazla büyütmüyor musunuz kendinizi? Oğlum biz zaten büyüğüz. Mesele o değil ki. Mesele başka bir şey. Neymiş mesele? Anlatayım mı sana? Anlat. Mesele ay yıldızlı bayrağın altında gururla, huzurla, mutlulukla mücadele vererek yaşamaya çalışmak. Senin gibi para için kendini satıp başkalarını öldürmek değil. Senin gibi satılmayı beklemek değil. Anladın mı? Bu bayrak meselesini biraz fazla büyütmüyor musunuz? Ulan hıyar, ben o bayrak için canımı veririm. Ben uyarım, sen çok akıllısın. Sonuçta bir hiç uğruna ölüyorsunuz. Bana bak lan. Bana istediğini söyle. Ama bir daha o bayrak için şehit olanlara dilini uzatırsan sen o dilini keserim lan. Seninle ilgili öyle hayallerim var ki bir bilsen. Tahmin ediyorum desem. Keşke tahmin edebilsen. Neyse. Konumuza dönelim. Kimsin sen? Aradığınız adam olmadığım kesin bak. Onu biliyoruz. Aradığımız adam olmadığını biliyorum. Biz bu adamı arıyoruz. Bu adamı tanıyor musun? Psikopat mısın lan sen? Ha? Öldürdüğün insanların fotoğraflarını çantanda taşıyorsun. Manyaksın yani. Soğukkanlı katil. Bulacağım oğlum. Senin kim olduğunu bulacağım. Hepsini araştırıyorum. Şu kadar kaldı. Şu kadar. Sen beni böyle uğraştırdıkça ben daha da çok sinirleniyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ben. Bak bilmiyorsun.
boşa zaman harcıyorsun. Lan dangalak. Burası Türk Emniyeti. Burada boş harcayacak vakit yok. Ta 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 ta. Bak ne bulduk. Pis kumarbaz. Sifonu çekmeyi unutmuşsun. Söyle lan bana, burası neresi? Hiçbir yer değil. Bak değil. Bulduk koordinatları, gerizekalı. Çabuk bana söyle, burası neresi? Oraya adımınızı bile atamazsınız. İşte bu kadar oğlum. Ne uğraştırıyorsun bizi sabahtan beri? En azından şifreyi doğru bulduğumuzu öğrendik. Sen devam et abi. Komutanım, istediğiniz görüntüleri aldım. Güzel. Adamla konuşabildin mi? Konuştum komutanım ama pek renk vermedi. Bir ipucu yakaladım. Sanırım bunu toplantı gibi bir şeye davet etmişler. Koordinatlarını bulduk, yerini tespit ettik. O bölgedeki istihbaratçılara da haber verdik. Didik didik araştırma yapıyorlar. Sabaha kalmaz alırız bütün bilgileri. Tamam. Sen daha fazla yorma kendini. Dinlen. Sabah konuşuruz. Merak etmeyin komutanım. Görüntüleri telefondan gönderiyorum hemen size. Bekliyorum. İyi oynadın Aga. Ama bu son oyunun olacak. Sana son bir diyeceğim var. Sürüden ayrılan kuzuyu kurt yer. Unutma.
servisi. Temizlik ister misiniz? Hayır, teşekkür ederim. Günaydın. Günaydın. Ne yapıyorsun canım? Hiç. Yeni uyandım. Sen geldin mi? Yok, ben de onu demek için aradım. Acil toplantıya girmem gerekiyor, gelemeyeceğim ben. Operasyona mı çıkacaksınız? Bilgi veremem biliyorsun. Tamam. Sen iyi misin? İyiyim. Niye sordun ki? Bilmem, sesin bir tuhaf geliyor da. Ha, yok iyiyim. Tamam, görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Avcı, Erdem Yarbay bizi bekliyor. Hadi gidelim. Tamam. Ya bir şey soracağım. Senin yurt dışı mevzu ne oldu? Karışık. Gideceğim de vurulunca ertelendi biraz sanırım. Hayırlısı olsun kardeşim, hayırlısı olsun. Ne demek oluyor bu? Neden bahsediyorsun? Yeni görevin detayları geldi. Bir problem mi var? Var tabii ki. Benden istihbarat istediğiniz yer Türk ordusu. Farkında mısınız? Senin işin bu eylem. Sen Fransız istihbaratında görevlisin. Evet ama aynı zamanda Türk pasaportu da taşıyorum. Bu yüzden sen seçildin. Ayrıca o askerle olan ilişkin işini kolaylaştıracak. O asker dediğiniz kişi benim arkadaşım. Arkadaştan ileri olduğunuzu biliyoruz. Görev her şeyden önce gelir biliyorsun. Seni o bölgeye bunun için gönderdim. Bana bu görevi asla kabul ettiremezsiniz. Bu bir teklif değil, emirdir eylem. Gördüğünüz yer aslında sınır ötesinde gizli bir karargah. Kuzeybatıdaki petrol havzasının yakınına konuşlandırılmış, yıllar önce kapanmış bir şirkete ait eski bir fabrika. Haritada ya da herhangi bir yerde kaydı kuydu yok. Çünkü görünürde öyle bir yer yok. Bugün çok önemli bir toplantıya ev sahipliği yapacak. Ne toplantısı komutanım? Karabatak. İstihbarattan gelen bilgilere göre birçok sayıda üst düzey terör örgütü lideri ve yönetici katılacak toplantıya. Şimdiye kadar söylenti olan her şeyi resmileştirecekler. Kuracakları terör devletinin sunumunu yapacaklar. Yeni sınırlar çizilecek yani. O işte biraz zor. Agah denen herif de orada olacak. İstihbarat birimleri onayladı. Şimdilerde ona yeni büyük bey diyorlar. O zaman artık gidip alalım şunu. Özel Kuvvet Komutanlığı'ndan gizli görev emri geldi beyler.
Bu öyle sıradan bir görev değil. Mekanın detaylı fotoğrafları geldi. Muhtemelen çok iyi korunan bir yer. O yüzden her santimetresini ezberlemeniz gerekiyor. Önce mekana uygun tatbikat yapacağız. Daha sonra adım adım her şeyi tasarlayıp öyle çıkılacak. Şunu kafanıza iyice sokun. Bugüne kadar çıktığınız operasyonlardan daha zorlu bir operasyon olacak. Çünkü orada paralı askerler olacak. En iyi eğitimi almış teröristler olacak. Oradan canlı çıkmak istiyorsanız tek bir hata bile yapmayacaksınız. Tecritte giriyorsunuz beyler. Beş dakika mola. Aha kim geldi? Hoş geldin oğlum. Abi. Ne yapıyorsun lan? Nasıl oldu? Nasıl oldu? İyi de. Bensiz tatbikat ha. Oldu mu şimdi komutanım? Sen biraz dinlen oğlum. Baksana kulağındaki sargı duruyor. Komutanım mesele kulağımdaki sargıysa hemen çıkarayım onu dur. Dur. Saçma sapan hareket yapma. Senin yaran iyileşmeden, kulak ben buradayım demeden sen de burada olamazsın Keşanlı. Yapma be komutanım. Ben de geleyim. Oğlum çocuk musun sen? Sınır ötesi bu. Gidip de dönmemek var. Nasıl riske alayım seni? Aha. Gidip dönmemek var. Risk var. Tam benlik işte komutanım. Risk sensin Keşanlı. Bak. Öyle dedin bitirdin beni vallahi. Üzülme be oğlum. Gidip bir iki saat takılıp geleceğiz ya. Şipşak hallederiz. Yokluğumuzu bile fark etmez. Öyle mi diyorsunuz? Aynen abicim ya. İyi o zaman. Ben de gideyim Erdem komutanımla konuşayım da karargahta operasyona dahil olayım. Belki bir işe yararım orada. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz. Üzüldü. Şimdi o üzülmezse sonra hepimiz üzüleceğiz. Komutanım. Bu arada dün akşam hafıza aradık. Telefonu kapalıydı, ulaşamadık. Sabah ben yine aradım. Telefonu yine kapalıydı. Allah Allah. Tamam şu işimiz bitsin olmadı ailesine ulaşırız. Komutanım, keşif için çıkan komando timleri teröristlere ait bir mekana baskın düzenlemiş. Baskın başarılı olmuş ama ilginç bir detay bildirdiler. Keşanlı, senin hastanede olman gerekmiyor mu? Dayanamadım komutanım. Zaten Yavuz komutanım operasyona çıkmama izin vermedi. İyi yapmış. Bu halde nereye gideceksin? Harekat merkezinden beraber takip ederiz. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Selam beyler. Nasıl gidiyor? İyi komutanım hazırız biz. Ne iyi güzel.
Sene bir saniye. Kolay gelsin arkadaşlar. Hafız'ın ailesiyle konuştum. Cenazeden sonra hiç eve uğramamış. Allah Allah. Telefonla kapalıymış, ulaşamamışlar. Komando timleri bir mekana baskın düzenlemiş. İçeri girdiklerinde teröristleri elleri ayakları bağlı bulmuşlar. İfadelerinde de tek bir Türk askeri bizi bu hale getirdi demişler. Hafız'ın yaptığından mı şüpheleniyorsunuz? Bilmiyorum ki. İstihbarattan gelecek eşkal bilgilerini bekliyorum. Eğer Hafızsa başını çok büyük belaya sokabilir. Ben Hafız'ın o kadar kontrolü kaybedeceğini sanmıyorum komutanım. Ben de ama yine de her ihtimali değerlendirmemiz lazım. Ben bölgeye bir tim çıkarttım. Bir araştırsınlar bakalım, belki bir iz buluruz. Tamam komutanım. Hadi kolay gelsin. Sağ olun. Hadi elinizi çabuk tutun. Gece çökmeden mağaralara ikmal yapmalıyız.
Aradığımız adamı bulduk beyler. Bileyim bakalım yancısı da kimmiş? Çolak. O kendisi. Güzel mekanmış. Bu mekanın görünen tarafı. Bir de görünmeyen tarafı var. Şu senin geçmeye çalıştığın taraf. Aynen. Hazır olun beyler. İşte silah tutmanın faydaları. Büyükelçim. Bayanlar, baylar. Orta Doğu'nun geleceğini ve yeni düzenini sizlere sunacağımız toplantımıza hoş geldiniz. Bugün burada yeni bir ülke için, demokrasi için, medeniyet için buluşuyoruz. Beyler başlıyoruz. Dikkatli olun, kayıp istemiyorum. Kimsenin kılına zarar gelmeden giriyoruz, AGH alıp çıkıyoruz. Peki ya Çolak? Onu da alıyoruz.
Askerler. Hedefimiz Agah'tır. Önceliğimiz onu ele geçirmektir. Agah'ı almadan çıkmıyoruz. Söz komutanım. Orta Doğu'ya hakim olabilmek adına uzun yıllardır verdiğimiz mücadeleyi biliyorsunuz. Bu mücadelede en büyük düşmanımız Türkiye. Ne ülke içinde yarattığımız hassasiyet, ne başlarına bela ettiğimiz radikal ve etnik aktörlerimiz başarılı olabildi. Türkiye'nin sınırdaki hakimiyetini ve güçlü duruşunu kırabilmek adına bu düzenleme kaçınılmazdır. Artık din, mezhep, etnik ayrılıklardan yarattığımız terörden kurtulmak zorundayız. Bölgede daha güçlü, yeni bir yapılanmaya ve kontrol edilebilir bir yapılanmaya ihtiyaç var. Bunu da Çolak sayesinde gerçekleştireceğiz. Neredesiniz be oğlum? Anca geldik dayıoğlu. Bundan sonrası sizde. Tamam. Sürpriz hazır mı? Hazır. Hem de en kralı. Tamam şampiyon. Neyse, ben kaçıyorum deşifre olmadan. Hadi eyvallah. Dikkat et kendine. Burası tamam. İşaretimi verince. Şimdi en merak edilen ana geldik. Bayanlar baylar. Şimdi size Orta Doğu'nun yeni sınırlarını ve yeni devlet haritamızı takdim ediyoruz. İşte karşınızda yeni devlet haritamız. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sır burada. İmkansız, imkansız diye bir şey yok. Kokusunu alıyorum, hemen çıkalım buradan hemen. Bekle. Hemen çıkalım buradan şimdi. Agah. Tamam. Sakin ol. Bizi bitirebileceğinizi mi sandınız? Bu zamana kadarki bütün oyunlarınızı şehitlerimizle bozduk. Bu görüntü niye kapanmıyor? Çıkın.
Siz çıkın. Çıkın. Siz çıkın. Çıkın. Komutanım kaçıyorlar. Biz de onu istiyoruz. Durun. Çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Ne gibi? Ben yabancı bir ülkenin büyükelçisiyim. Ülkeniz adına utanç verici. Kılıma zarar verirseniz bu savaş sebebidir. Teröristleri beslemek savaş sebebi değil midir? Sınırlarımızı kafanıza göre çizmek savaş sebebi değil midir? Çekilin önümden. Hiçbir yere gidemezsiniz. Ben bir Türk subayıyım. Hatırlatırım. Tekrar söylüyorum, çekilin önümden. Burada ayrılalım. Gelmiyor musun? Sonra. Ayağını gazdan çekmezsen ben de elimi tetikten çekmem. Ona ne şüphe. Çolak nerede? Ortalıkta yok komutanım. Elleri göreyim. Ne yalan söyleyeyim, çok iyi oynadın. Ama buraya kadar.